Capitulum quartum. Illud quoque, quod ad sui perfectionem miraculorum suffragio juvator, est a Deo voluptum, et per consequens de jure fit, et quod ista sic vero patet quia, sic exigit Thomas, intertio sua contra gentiles, miraculum est quod praeter ordinem in rebus communitarius citium divinitus fit. Unde ipse probat soli Deo competere miracula operari, quod autoritate muesi roboratur ubi cum ventum est ad scinifes magi ferronis lateralibus principiis artificiose utentes et ibi deficientes dixerunt digitus Dei est hic. Si ergo miraculum est immediata operatio primi absque co operatione secundum agentium ut ipse Thomas in prealegato libro probat sufficienter, cum in favorem aliquius portenditur, nefas est dicere illud, cui sic favetur, non esse a Deo tamquam beneplacitum sibi provisum. Quare sum contradictorium concedere sanctum est, Romanum imperium ad sui perfectionem miraculorum suffragio est adsitum, ergo a Deo volitum, et per consequens de jure fuit et est. Quod altem pro Romano imperio perficiendo miracula Deus potenderit, illustrium authorem testimoniis comprobatur. Nam sub numa Pompilio secundo Romanorum rege, ritu gentilium sacrificante ancile de celo in urbem Deo electam delapsum fuisse Livius in prima parte testatur, cuius miraculi Lucanus in nono Pharsalie meminit incredibilem vim austeri, quam Libia patitur ibi describens ait enim. Sic ille profecto sacrifico cecidere numme, quae lecta juventus patricia cervice movet, spoliaverat auster aut boreas populos Ancilia nostra referentes. Cumque Gali, reliqua urbe iam capta, doxis tenebris confusi Capitolium furtim subierent, quod solum restabat ad ultimum interritum Romani nominis anserem ibi non ante visium, cecinise Gallos ad esse atque custodes ad defensandum Capitolium excitasse Livius et multis scriptoris illustres concursiter contestantur. Cuius re memor fuit poeta noster cum clipeum enae describeret in octavo. Canit enim sic. In sumus custos tarpie Manilius Arcis stabat pro templo et Capitolia celsa tenebat. Romuleoque regens orebat regia culmo. Atque hic auratis volitans argenteus anser porcibus Gallos in limine ad esse canebat. Atcum Romana nobilitas preeminente Annibale sic caderet ut ad finalem Romane re delectionem non restaret, nisi penorum insultus ad urbem subita et interorabi grandine perturbanti victoris victoriam sequi non potuisse Livius in bello punico inter alia gesta conscribit. Nonne transitus cleae mirabilis fuit cum mulierumque captive in obsidione porsenne, abruptis vinculis miro Dei auxilio adiuta trans navi Tiberim, sicut omnes veres crebe Romane re ad gloriam ipsius commemorant, sic illum prosus operari decebat, qui cuncta sub ordinis pulchritudine ab externo providit, ut qui visibilis erat miracula pro invisibilibus ostenturus, idem invisibilis pro visibilibus illa ostenderet. Capitulum quintum. Quicunque praeterea bonum re publice intensit, finem iuris intensit, quodque ita sequitur sic ostensitur, ius est realis et personalis hominis ad hominem proportio, quae servata hominum servat societatem, et corrupta corrumpit, nam illa digestorum descriptio non dicit quod quid est iuris et describit illud per notitiam utensi illo. Si ergo definitio ista bene quid est et quare comprehendit et cuius libet societatis finis est commune sociorum bonum, necesse est finem cuiusque iuris bonum commune esse et impossibile est ius esse bonum commune non intendens. Propter quod bene Tullius in prima rhetorica semper inquit, ad utilitatem re publite legis interpretande sunt, quod si ad utilitatem eorum qui sunt sub lege, leges directe non sunt, leges nomine solo sunt, re autem leges esse non possunt, leges enim oportet omnes divencere,
ad invicem propter communem utilitatem, propter quod bene Seneca delege cum in libro de quator virtutibus legem vinculum dicat humane societatis. Patet igitor quod quicunque bonum republice intensit, finem iuris intensit. Si ergo Romani bonum republice intenderunt, verum est dicere finem iuris intensisse. Quod autem Romanus populus bonum prefatum intenderit subiciendo sibi urbam terrarum gesta sua declarant, in quibus omne cupiditate sum multaque republice semper versa est et universali pace cum libertate dilecta, populus illi sanctus pius et gloriosus propria commoda neglexi se videtur, ut publica pro salute humani generis procuraret. Unde, recte illud scriptum est Romanum imperium de fonte nascitor pietatis, sed quia de intentione omnium ex electione argentum nigel manifestum, est extra intendentem nisi per signa exteriora et sermonis inquirendi sunt secundum subjectam materiam ut iam situm est, satis in hoc logo abebibus si de intentione populi Romani signa indubitabilia tam in collegiis quam in singularibus personis ostendantur. De collegiis quidem, quibus omnes ad republicam quodam modo relegatsi esse videtur, sificit illa sola ciceronis autoritas in secundis officiis, quantiu in quid imperium republice beneficiis tenebatur, non in iuris bella aut prosoltis aut de imperio gerbantur, ex situs errant bellorum aut mites aut necessaria, regum populorum et nationum portus errat et refugium senetus, nostri autem et magistratus imperatores quae in hea re maxime laudem capre studerunt, si provincias, si socios equitate et fide defensisset. Itque illud patriocinium urbis terrarum potius quam imperium poterat nominare, ec Cicero. De personis autem singularibus comprensiose progrediar. Nun quid, non bonum commune insensisse dicensi sunt qui sudore, qui pauperitate, qui exilio, qui filiorum obbazione, qui amissione membrorum, qui denidque animarum oblazione bonum publicum exaugere conatsi sunt. Non ne cincinatus ille sanctum nobis reliquit ex templum libere deponendo dignitatem in termino cum assumptus ab arato dictator factus est, ut Livius revert et post victoriam post triumphum sceptro imperatorio restituto consulibus sudaturus post voves ad scivam libere reversus est. Quipe in eos laudem Cicero contra Epicurum in is qui de fini bonorum disceptans uius beneficii memor fuit. Iteque in quid et maiores nostri ab aratro duxerunt cincitatum illum ut dicator eset. Nonne Fabricius alterum nobis dedit exemplum averitatie resistensi cum pauper existens profide qua republice tenebatur auri grande pondus oblatum derisit ac derisum derba sibi conveniencia fundens desvexit et refutavit. Uius et siam memoriam confirmavit poeta noster in sexto cum canarat parvoque podentem Fabricium. Nun quid non preferendi legis propris commodis memorabili novis extempora Camillus fuit qui, secundum Livium, damnatus exilio post quam patrem liberavit obsessam, spolia etiam Romana Rome restituit, universo populo reclamante ab urbe sancta dicesit, nec ante reversus est quam sibi repeterianzi licentia de autoritate senetus allata est. Et, hoc manimit num poeta, commendat in sexto cum digit referentem signa Camillum. Nonni filios an non omnes alios posponendos patriae libertati Brutus ille primus edocuit quem Livius digit consulam existentem proprios filios cum ossibus quam sperantes mortit edise, cuius gloria renovator in sexto poete noster de ipso cant. Nensis datosque pater nova bellum ventis ad penam pulcra pro libertate vocavit. Quid non audendum pro patria nobis multius persuasit cum in cautum porenam invasit cum deinde manum errantem non alio vult quam si ostem cruciare viderit sum adu cremarias vicebat? Quod etiam Livius admiratur testificando,
Accendunt nunc ille sacrissime victime deciorum, qui pro salute publica devotas animas posuer ut livius, non quantum est signum, sed quantum potest glorificando renarrat, accedit et illud inerabile sacrificium servicissimi per libertatis tuoris marcicatonis, quorum alteri pro salute patre moris tenebras non orrerunt alter, ut monto libertatis amores accenderunt, quansi libertas esset ostendit dum e vita liber descendere maluit quansi ne libertate manere in illa. Orum omnium nomen egregium voce Tulli re calescit, in isque de fine bonorum inquit enim Tullius octe decis, Publius Decius princeps in ea familia consul, cum se devoveret, at aequo amisso in medium Aciam Latinorum irruebat. Aliquid de voluptatibus suis cogitabat ubi et eam carperet aut quando, cum sierat confessim esse morendum, eamque mortem audentiori studio pateret, quam Epicurus voluptatem pendentam putat, quod quidem eius factum nisi esset iuri laudatum non esset, ibitatus quarto consolatus suo filius neque porro ex aeonatus, cum Pyrrho bellum generens consul eocecidisset in prelio seque et contensi genere tertiam victimam republicae tribuisset. In is vero quaede officiis de catone dicebat non enim alia in causa Marcus Cato fuit alia cetere qui se in Africa Caesare transiderunt atque Caesaris fortissan vitio datum esset si se intermissent pro terra collevior eor vita et oris fuerunt faciliores. Catoni vero cum incredibilem natura attribuisset gravitatem eamque perpetua constantia robaresset semperque in propositio susceptoque consilio permanisset, moriendum ei potius quam terrimpanni vultus aspiciendus fuit. Declarata igitur duo sunt, quorum unum est, quod quicunque bonum republice incensit finem iuris intensit, aliud est, quod Romanus populus subiciendo sibi urbem bonum publicam intensit. Nunc arguatur ad propositum sic. Quicunque finem iuris intensit cum iure graditur Romanus populus subiciendo sibi urbem finem iuris intensit, ut manifeste per superiora in isto capitulo est probatur. Ergo, Romanus populus subiciendo sibi urbem cum iure occecit et per consequens de iure sibi ascivit imperii dignitatem. Quae conclusio ut ex omnibus manifestis illata sit manifestandum est hoc quod dicitur quod quicunque finem iuris intendit cum iure graditur ad cuius evidentiam advertendum quod quilibet res est propter alicum finem aliter esset otiosa quod esse non potest ut superius dicebatur. Et quodam omnis res est ad proprium finem sic omnis fidis propram abet rem cuius est fidis unde impossibile est aliquo duo per se loquendo in quantum duo finem eundem intendere sequitur enim eidem inconveniens quod alteram scilicet esse frustra cum ergo iuris finis quidam sit ut iam declaratum est necesse est fine illo posito iusponi cum sit propres est per se iuris effectus et cum in omni consequentia impossibile se aberre antecedens absque consequente ut omnem sine animali, sicut patet construendo et destruendo impossibile est iure finem quare sine iure, cumque edibet res et proprium finem se abeat velut consequens ad antecedens, nam impossibile est bonam valitudinem membrorum accingere sine sanitate. Propter quod evidentissime patet quod finem iuris intendentem oportet cum iure intendere, nec valet in sanitia de verbis philosophi euliam per tractantis eilici solet, dici enim philosophus, sed et hoc falso syllogissimo sortire, quod quidem opertet sortire per quod autem non, sed falsi medium terminum esse. Nam si ex falsis verum quodam modo concluditur hoc est per accident, in quantum illud verum importuatur per voces illationis per se enim verum numquam sequitur ex falsis, signa tamen veri bene sequuntur ex signis quae sunt signa falsi. Sic et in operabilius nam licet fur de furto subveniat pauperi, non tamen edimosa dicenda est, sed est actio quedamque, si de propria substantia fierit, eliminose formam aberet. Similiter est de fine iuris, quasi aliquid ut
finis ipsius iuris absque iure obtineretur, ita esset finis iuris, hoc est communi bonum, sicut exhibitio facta de male acquisitio est elemosina, et sic cum in propositione dicatur de fine iuris existente non tantum apparente instantia nulla est, patet igitur quod cerebatur. Capitulum sextum. Et illud quod natura ordinavi deore servatur, natura enim in providendo non deficit ab hominis providentia, quia si deficeret effectus superaret causam in bonitate quod es impossibile. Sed non videmus quod in collegiis instituensis non solum ordo collegarum ad invicem considerator ab institutente, sed etiam facultas ad officia exercenda, quod est considerare terminum iuris in collegio vel in ordine, non enimius extensitur ultra posse. Ergo, ab ac providentia natura non deficit in suis ordinatis. Propter quod patet quod natura ordinat res cum respectu suarum facultatum, qui respectus est fundamentum iuris in rebus a natura positum. Ex quo sequitur quod ordo naturalis in rebus absque iure servari non possit, cum inseparabiliter iuris fundamentum ordini sit annexum. Necesse igitur est ordinem de iure servari. Romanus populus ad imperandum ordinatus fuit a natura, et hoc sit declaratur, sicut ille deficeret ab artis perfectione qui finalem formam tantum intenderet, media vero perque ad formam pertingeret non curaret, sic natura, si solum formam universalem divine similitudinis in universo intenderet, media autem negligeret, sed natura in nulla perfectione deficit cum sit opus divine intelligentiae. Ergo, media omnia intensit, perque ad ultimum sue intentiones divinitur. Cum ergo fidis humani generi sit aliquod medium necessarium ad finem naturae universalem, necesse est naturam ipsum intendere. Propter quod philosophus naturam semper agere propter finem in secundum Dei naturali agitu probat, et quia ad unc finem natura pertingere non potas per unum hominem, cum multe sit operationes necessarie ad ipsum quae multitudinem relinquunt in operantibus, necesse est naturam producere hominum multitudinem, ad diversas operationes ordinatorum ad quod multum conferunt preter superiorum influentiam locorum inferiorum virtutes et proprietates. Propter quod videmus quod quidam non solum singulares omnes, cinetiam populi, abstinati sunt ad principari, quidam alii ad subici atque ministrare, ut philosophus asteruit in his quae de politicis. Et talibus, ut ipse dicit, non solum regi est expedient, sed etiam justum, etiam si ad hoc cogantur, qui si ita se abent, non dubium est quin natura locum et gentem disposuerit in mundo ad universaliter principandum, aliter sibi deficiset, quod est impossibile. Quis autem furit locus et quae gens per dicta superius et per dicenda inferius satis est manifestum quod furit Roma et clevis eius sive populus. Quod etiam queta noster valde subiliter in sexto tecigit, introducens anchisem premonentem eneam Romanorum patrem sic, excudet alci spiranti molius erra credo equidem, vivos ducent et amabore vultus orabant causas melius, celi quae mediatus describent radio, et surgentia sidere dicent, tu, rege re imperio populos Romane memento, et tibi erdartes, pacique imponere morem, parcere subjetis et debellare superbos. Dispositionem vero loci subtiliter tagit in quarto, cum introducit Iovem ad Mercurium de ene eloquentem isto modo. Non illum nobis genetrix pulcherrima talem promisit, graiumque ideo dis vincicat armis, sed forre qui gravidam imperis belloque fermentum Italiam regeret. Proteria satis persuasum est quod Romanus populus a natura ordinatus fuit ad imperandum. Ergo Romanus populus subiciendo sibi urbem deiure ad imperium venit.